Dyma ni, hello. Ni'n fyw? Yep, ni'n fyw. Croeso pawb. Croeso i'r stream. Meddwl, croeso i'r stream. Nice, oedd hwnna'n fel epic sŵn, oedd e fel Halo neu rhywbeth. Croeso i'r stream. Yr angelion James Halo neu rhywbeth. Dwi'n angel. Nice. Right, so heddiw, ni wedi bod yn chwarae Worms W.M.D. Hwna'n mynd i bod yn da, rwy'n meddwl. Hwna'n mynd i bod yn hwyl. Yeah. Ydw. So ni'n mynd i bod yn chwarae fe ar y PS4. Ac efo ni heddiw yw fi, Owen, Morgan, dweud hello, Yep, hello. James, Sup? Rhys. Hello. Ac hefyd, beth oedd enw ti eto, sorry. Yes, ti'n marw, sorry, rwy'n... Josh yn newydd i'r stream, peidiwch a, Yes. you know, mae just bwlio cyn dechrau, mae ddim yn peth diolch. Mae ddim yn bulio, mae'n Mae'n hazing. mae'n hazing. Hazing. I fod mewn i'r clwb. Hazing the new guy. Na, Josh, ni... Mae'n Ni ddim ffain. clwb, ni'n cult. Mae'n mynd lot waith na hwn, so just mae'n da bod nhw wedi dechrau na. Ar y bach. Right, sut ti'n join Rhys? Fi di danfon ti gwahoddiad. Ti invite, wyt ti? Oh yeah, invite, nice. Oh, mae'n connecto, nice. Oh, wow. Connecting. Hey. Right, sut ti'n join... Sut ydi... Ti'n gallu ni just gwasgu ready. Ti'n gwybod ar gwaelod, drws nesaf i quit. Sut ydi... Ready, yeah. Na, sut ydi Rhys yn joino? Fe camera. Ar y game O, fi. pwy yw hwnna? Sa'n siŵr fe? Och. Wyt ti wedi sign mewn i'r controller ti? Ie, dyna fel dy fi, achos os mae Rhys ddim gyda Kanye West. PlayStation Plus. Kanye West. O, boys, ni'n cael billionaire mewn y haws. Mynd nôl, Rhys. Pwy Kanye West? Sut yn y byd yn ni cael Rhys i join hyn nawr? Wyt ti gallu fel join hyn te? How? Oh, beth ti gas? Rhys, peidiwch, stop! Na, stop! Rhys, mynd nôl! Mae gwahodd ti eto, ond rhaid bod gyda fe rhyw profile fi'n credu. I gallu chwarae ar-line. Na, mae Rhys ar y PlayStation V, like 2 controllers. Gwybod, ond fi ddim... Wyt ti'n gallu rhoi +1 guest neu rhywbeth? Mae fe di signo mewn fel guest, ond dwi e? Does dim clem gyda fi, sut mae hyn yn gweithio. Rwy byth di chwarae game hyn o flaen. Sa'n siŵr. Let me Google for. O, wait a sec, mae rhaid i... Ie, fi'n credu mae rhaid i fe gael rhyw fath o profile... Plus profile. Line? Let's gweld. Okay. Perhaps rang in invite o ti, Rhys. Yeah. True accept o hwnna, Rhys. Gweld beth sy'n digwydd. Burns, a ring of fire. Absolutely nothing wedi digwydd. Okay. Fi'n credu mae rhaid i fe cael PlayStation Plus. Mae'n cael mae'n dweud, oh wait, create a custom lobby and add 2 of your teams from your client side while inviting someone else from the internet. Oh, what?
Oh. With the meddwl to gallu. Ah, that's so stupid. Sorry, Reese. Damn it. Sorry, Reese. Aww. Yeah. Oh dear, oh dear. Right, dwi di ready lan. Right, os oes unrhyw un arall sydd eisiau ymuno gyda'r gêm, just os chi'n adio gemau underscore fideo fel ffrind, chi gallu, byddwn ni'n gallu rhoi neges yn y chat, a byddwn ni'n gallu adio chi i'r gêm. Mae hyd at 6 chwaraewyr yn gallu chwarae ar un pryd, felly croeso i chi ymuno mewn. A os ni yng nghanol gêm, jyst aros tan y round nesaf a nawn ni ychwanegu chi mewn. Jyst wedi sylweddoli bod y follower goal ni yn off by 4. Mae'n dweud 90 ond ni ddim yn cael 84. O, mae'n follower count Na, yn oedd optimistic. 6 wedi dilyn yn ddiweddar. Ie, ond ni ddim yn cael 84 followers. O ie, mae'n dweud ar y top. Ond oedd e rhywbeth i wneud gyda YouTube a... Mae ddim yn... bod e'n cyfri y rai... Na, mae ddim yn cyfri rai YouTube. A fi ddim yn gwybod te. Glitch in the Matrix. Fi ddim yn siŵr. Sa'n meddwl ni'n rhan arall. Ni jyst yn mynd i chwarae wedyn. Yeah, let's go. Nawn ni aros tan bod rhywun arall yn rhoi ysgwrsio yn y chat. Yeah. Eisiau ymuno mewn. Haha. Wilson. Byddai'n rhoi pint 25. Fi'n gwybod. Fi'n gwybod. Wff. Dwi'n da at y top though. I'm on it. 50. Yr map yma nawr. So, okay. A lliw ydw i. Sa'n siŵr. Pwy di jazz hands? O, dyna ni. Nice o Rhys. Diolch O, am na'n un fi. trio ymuno. Sorry, Rhys, yn gweithio. Just John. Dyma ni wedi reset o'r... Thing ydw i. Pwy sy'n neud O, fi'n gallu gweld. Hurry. Hurry! Woo! 10. 9. 8. I'll get you. Grab it. Grab it! Ready. O na. Gosh, yn y gêm. Absolutely I'll shocking. dangos i ti. Lady. Ah, Runa! Thank you. Leave me alone. Stop. Oh dear. Follow me, Ma. Go on. Oh, Beth! Pam ydw fi mor... Pam fi lan fyna? Oh my god. Yeah, lol. Right, sit. 50 controls. Oh, no. Right, dyma ni. Bloody pawb. Yeah, we got cover. Efo'r bazooka, remember. Yep. Watch this, laddie. Woo! Oh! Oh. I'll get you.
Direct. But... Basic board chips. Oh, high siege, so... See ya. Oh, pwy sy'n helicopter, hwnna'n cool. Helicopter. Right. Yeah, mae'n Oh, eitha cool. jetpack, oh no, hwnna'n cool. Ti'n gwneud down, Owen? Be? Ti'n mynd y gwyrdd? Move it. Yeah. Do it really well. Oh! You're dead. You hear me? So, sut mae'r lockdown yn mynd am pawb? Oh, dwi'n bored. Fi wedi bod yn brysur yn creu fideos a wneud pethau fel ar gyfer Oi, nutter. so yeah, rhwng hynna edrych ar ôl plant. That looks perfect. Fi'n Ie. teimlo, mae rhaid i fi fel gauge, O. cymryd amser achos ar hyn o bryd fi'n teimlo fi'n trio wneud popeth yr un pryd a fi'n mynd i cael burnout cyn bo hir. Ie. A dim ond ail diwrnod, ond rhaid bod lot o rieni, teuluoedd yn teimlo fel yna. Os nhw gyda plant, mae jyst yr egni maen nhw'n cymryd. A maen nhw'n mynd yn nut hefyd achos maen nhw eisiau gwneud pethau a bod mas a gweld ffrindiau a pethau. So, fi'n credu mae pawb ar Sky Go, Netflix, gwylio ffilms, ond dim ond, mae'n neis i ni rhywbeth gwahanol o bryd i gilydd. Newydd dod allan. Supplies. Nice. Yeah. Let's go. Be for you? Be, Disney Plus? Oh, Disney Plus, sorry, yeah. Hwnna'n newydd dod allan. Nice. I'm out of here. Dwi'n dal cael gwaith am brifysgol i wneud, so hwnna'n cadw i'n brysur. Yeah. Yeah. Hey. Dyna'n marfer beth fi'n mynd i wneud. Boom. Nice. Hey. Stuff. I'll get you. O, Cymru! Oh! Oh! Did he slam Hi, it? Thomas. I'm on it. Tom, ti'n gwybod beth ti angen wyt ti? Worms W.M.D ar y PlayStation. Beth ti yn y stream yma nawr? Oi, oi, Tom Ti eisiau boy. ymuno gyda'r sgwrs ar Discord? Little rat. Oes Mike gyda ti? Ready, lassie. Boring. Hey, that's the way. Ooh, presents? Just for me? Oh, beth fi O, nen. O, awesome. Mae Thomas yn mynd i ymuno gyda ni. So, beth ti angen neud yw... Ti'n ffrind i ni. Ti ar-line ar Discord. Actually, Yes. dwi'n... Sut ti'n... Exclamation mark Dwi'n mynd i neud e. Discord. Oh, mae'n... Yeah, exclamation mark Discord mewn i Cic chat. na. Gwneud hynna. Ugh, what are you doing? No! Oh my gosh! O, bwyst fel 2 O, dim na! 49 yw. Dwi di mesol lan! Yeah, Tom, type o mewn i'r Twitch chat, exclamation mark, Discord. A bydd ti'n cael y link i ymuno ar y Discord channel. O na, mae barod yn Discord. Oh, ydy e? Mae'n bwyst fel 2 dim 49. Oh, O'n i let me wedi add dod o that hwn in cyn. crew.
O, a fi gallu gweld e. Okay, fine. Bwysd fel. Oh god. Mae ddim... Un munud. Ti sort o'n allan achos fi angen Ie. lladd ti. O na, Josh. Josh, ti dal yna? Fi'n canolbwyntio yn ydw i. Alright, okay. O na. Teg. Watch it. O! You'll regret that. Ie, Tom, ymuno y criw yn chwarae voice channel. Bwysd fel... O ie. Just... Fi ddim yn credu mae'n gwybod. Gofod at ci. Mae'n ti o'r beth. Sorry, Tom. Rwy just wedi rhoi ti rôl. Edit channel. Hand it over. Invites. Yow. Mae'n mewn y Discord Ti... channel. Da... Mae yn? Ie, rwy just methu cael Oh, mewn. Mae'n heb di ymuno ar y voice channel. O ie, dyna fe fyna. Ond mae angen symud draw. Ti'n gwybod ar y list, Thomas, os ti'n mynd lawr i voice channels, ti'n gallu ychwanegu dy hun i hwnna? Dwi'n gweld ble mae'n dweud criw yn chwarae. Dyna'r peth gorau i wneud. Click o fe. Hand it over. Hey Yoshi, ti'n iawn? Watch it. Beth sy'n mynd ymlaen? Yow. Oh my god, oedd hwnna'n ofnadwy. Go away. Beth, oedd hwnna'n ofnadwy. Okay. Helicopter ddim yn pwerus yn meddwl. Ie. Yw'r end. Hey Tom! Hey. Hey. Watch it. Ni'n siarad? Ie, ni gallu A gweld fe. O'n i'n chwilio yn y Be text ti'n nawr? Nhw fynd fe. Ti'n dal Pwy ti? I'll get you. Ie. Ti'n na? Mae Josh, James, Right. Owain, fi a ti. Hello. Hey o. Righty ho. Beth fi'n gwneud fan hyn? Mae fy ngwraig ar y ffôn ar y bryd, so fi'n dianc am spel. Josh i Cymraeg O, shit, ddim ma' yn pawb heno. mwy dod o'r fwydro. Grab it. Am gêm strategol ei. That's better. Dwi'n gwybod beth fi'n neud. I'm out of here. Oh, Tom, ti probably cael y stream dal yn chwarae. I am. Dyna union be fi'n neud. Ti di wneud? Alright. A wy'n diall nawr. O. Gwylydd. Yes, sir. Wy, achos mae bach o delay ar actual channel os e, ar Twitch. Ie. Ni gyd ar y we yn araf yn dy fe, so... Ie, dyna'r reswm. Hi, soldier. Fe wy'n beio. Wel, mae Owain gyda we dda ddo i gymharu Mae'n oce. i trio fe o'r ffarm, a fi'n credu bydd e wedi bod yn hynllef. O, fi yn falch. Wnaethon ni llwyddo i wneud e trwy... Wel, wnaeth Owain llwyddo i wneud e trwy remote play ar y PlayStation. Ie. You'll So- regret that. Ie, Ie. dyna beth rwy'n gwneud right nawr. Mae gen i, rwy'n chwarae fe ar y... Mae'r PlayStation fi arno. Quickly. Ond rwy'n chwarae fe trwy cyfrifiadur.
efo remote play, wedyn mae'n recordio ar y remote play Do screen. something. Wow. Y dyfodol. Ooh. Hoelus Ready for iawn. action. Oni. Y dafad hyn yn laddus. Beth? Ooh. Oh. Tam. Hell yeah. Oh. Pyromaniac. Ti'n cael issues. Just you wait. Just you wait. Obviously Oh, mae'r beautiful. tan yn burnus O, rhywun. war dig. Ah. Yoshi, wyt ti eisiau ymuno yn y sgwrs, yn y chat? Mae croeso i ti wneud os ti eisiau. Hey, go on, Yoshi, boy. Go on, Yoshi boy. Efe Stephen o Yoshi? Siŵr, yn Efe credu. fel... Ha? O ran y math o puns mae fi'n neud y stuff. Ie, mae'n swnio'n debyg. Mae jyst rhywbeth yna fi'n credu Na, yes. wi nabod y llais, nabod y ffordd mae'n typo. Heddiw, right? Ooh, O'n i'n meddwl am ffonio. O ia, o ia. Come on in, Yoshi. Right. Dewch pwy bynnag wyt ti. Come on, Dewch yeah. ar y chat ar Y Discord. llais dwfwn. Dyna fo. Dyna fe mi moyn. Hello. Hello, Stephen Turner. Heddiw, right? This. O'n i heb glywed o ti'r dre am spel, so i'n meddwl, na i gwybod. Na i ceisio ffonio i gwaith. Tom. Gofyn am gwasanaeth. Oh, Go away. go away. Come on. Beth yw... O, bydd rhaid ni gael e... Wyt ti ar Discord, Stephen? What's Ti'n my fi own, nawr? Stephen? Ie, pwy a wyr. Pwy bynnag wyt ti, Yoshi. Wyt ti'n gallu mynd ar Discord? Da Discord. Na. Paid ffonio fi, mae cyngor ar... Na, nes i drio heddi. Ond na dal rhywun yna. Oh, brilliant. Nes i ofyn am wasanaeth Cymraeg. Leave me alone. O, wastad. Pob tro. Oedd neb yna, so ni'n meddwl, o, siwr fod mae Stevie gytre. Ooh, yeah. Ti'n teimlo'n iach, Stevie? Gweld ti ers fel? Peswch gyda ti neu tymerydd i chael. Watch it. Hello, Photoshop Master. Croeso i'w stream. Helo. Photoshop Master, os oes gyda chi PlayStation, PlayStation Plus, gyda cyfrif PlayStation Plus, croeso chi ymuno gyda'r game nesa. Neu just joio gwylio. Nice. Le fi'n wneud. Ah, mae ddim gyda fe. Okay. Zuka. Right, fi'n mynd am mute am spel, fi angen paned o di. Okay. Byddai un ôl nawr mewn chydig o funudau. Ah, good. Presents? Just for me. Present. Oh, rwy'n stuck mewn twll. Lol. Ond ti ddim yn defnyddio'r jetpack? Oh yeah. Oh yeah. Oh yes. Oh, ffantastig. Fel ni'n mynd i cael llais hynod Yoshi Cymraeg. Dyna lais am y radio. Na, seriously, Josh, ti ddim di clywed e. Mae fe fel, ti'n gwybod, Terry Wogan a... Oh, lovely.
Jones. Wedi cyfuno. Loser. A fydd ddim yn hoffi fi'n dweud hwnna. Na, mae llais really... Na, Barry White, y Barry White Cymraeg. I'll take Gwyneb yours. ar radio. Yeah, So bydde... O, dyna ni. Oh! dwi angen rhywun i dod i helpu fi allan os dwi wedi bod i'n cymeriad ar ôl, ond dwi angen tips o rhywun. I'm on it. A fi reith o blan tank hefyd. O na. O, ti'n gallu mynd mewn i'r tank os ti eisiau. O, falle na ni. Fi wedi bod yn siarad chwythiau i fyny, a fi wedi gwybod yn hoffi o fi gallu mynd mewn i fe. Cheat. Uh-oh. Watch this. O! Oh na. Don't he do that? Don't he do that? Gos bach o mes i fi fyna yn y helicopter na. Yeah. Rai, fi hefyd i cymryd y tank na, o'ch yw'r syniad na. Nes y Barry White. Uh, oh. Watch it. Oh my god. Ond fi ddim wedi bod yn ddefnyddio hwnna. I'll get you. Fe da fi un cymeriad ar ôl a fi ni amddiffyn fy hunan yn y tank. Oh, yeah. Sonia Chat. Oh. Oh na, hyn yn syniad. Yn fi'n mynd i cael e? Na. Oh! Ooh. Oh. Yeah, rhaid hwnna ddim yn... Backstabber. Ddim yn dda. O, Scott, too. Ready. Ready. O, Yoshi Cymraeg wedi ymuno ar y Discord. Wow. Yoshi, mynd mewn i voice channel general a bydd fi'n drago ti lawr. I'r un ni. Wee wee. Miss me. Mae gen i'r microphone rhywle. Na'r ffordd i wneud e. Mines. Yeah. Can you not leave me be? Curse. Can you not leave me be? Grab it. I'm on it. Tatus. Dun, dun, dun. Tatus. O! Beth ti digwydd fyna? O! Dim gweld y Beth barrel. bwrw'r barrel. Oh my god. Yes, Fi'n sir. saff am nawr, neb yn gwmpas fi. O, am le i guddio, right fanna. Ble y byd ydi pobl ti, Morgan? Rwy'n gweld. Watch this one. O, na! Oh, oh. O, Rwy'n gwasgu'r bwtyn yn gywir. Ah. Gwych. Let's go. Dwi. Hala fanna. Hey, sorry, Josh. o na. Loser. O na. Rhaid i fi wneud. O na. Oh, na. O na. Dodge this. O na. O. Beth? Oh, God. You'll regret Okay. that. Oh. Oh, yeah. Oh. Yeah. Sorry. Just... Wedi beri. Gemau fideo as y Cymro. Oh dear. Teimlo fel fi oedd y cyfrifiadur fyna ddim yn gallu rili chwarae. Na. Ail. Just, yeah. Right, beth fi'n mynd i gwneud fan hyn?
Dun. 50 hwnna. Uzi. Jetpack. Careful now. Mind if I leave this here? Oh! Leave me alone. Rwyf i ddim yn redeg I ffwrdd. Are we all now? Oh! Hey, Ah. Thomas Nolan is the. Hey! You become a white black hand, Thomas. Back. Sackable offence fe, colli yn worms. A bit. Nawr. You got a problem with me, laddie? Da'n odi yn y cyfarfod I llun. Ah, Calm down. Just be mae pwyllgor yn mynd I ddweud am hwnna, you know? Just... Don't you do that? Wel, ti wedi gadael dy deulu lawr, pobl sy'n fynno I lawr. O fe, dwi'n gallu gweld y gêm, wyt ti ddim moyn gweld fi'n chwarae hwn. Ti'n dwy'n cwylydd ar y teulu. Fi ddim moyn I Mae'n chwarae gwaith Worms, wyt ti? achos yn lockdown hefyd. Does dim lle I Ie. ddianc. Na. Sa'n ni'n wedi chwarae Worms am fi'n ifanc. Ti'n neud? Ie. Na. Dad, ti'n ma'n gwylio fi chwarae Worms? Mynd roi lawr. Hwna'n mynd I Cymraeg go, ti'n gwybod hynny, Ie, wyt ti? rwy'n gwybod. Mae'n tactical. Tactegol. Deg. Neu tic-tacs, ie, oce. Tactical. Tactegol. Tactical! Well, that's pretty sneaky. Well, that's pretty Ooh, sneaky. teleport. Boring. Boring. Wyrdd am mwynhau y set-up yma, I bod yn Supplies are honest. here. Ie. Rwy'n ni yn Ie, mynd I oedd- cael... oedd- Double. Rwy'n ni yn trio cael Skype. Like videos, webcams o Skype. Ie. Mae'n creu mae Discord yn well mewn ffordd. Ie. Mae'n ond fwy rwy'n ni- discreet rwy'n ni- i fe, Ie, so- rwy'n ni fy methu cael ei gweithio. Mae Discord yn really da I siarad. Siarad. A. Canu. Now that's Ti just eisiau canu uncalled for. I fyny, James? Na, dwi'n iawn. There's love. Ie. Dim angen neud bot that yn ni achos karaoke, mae yndyfe? James yn mae'n ganu. Ie. You got a problem Okay. with me, laddie? Bydd Stephen yma cyn fy hir, mae gyda fe bach o dunes. Os. Bydd e, Tom. O na! No! This is pure. Dwi wedi mynd, o'n i wedi mynd I wylio a microphone. Ydi, Can one of you folks help? ydi. Neges olaf oedd mae gen microffon rhywle. Felly, Hynny. gwr. Ar Ynys y Barry White. Well, that's pretty sneaky. Erioed wedi clywed llais Steve. Oed ti, Josh? A fi wedi clywed stuff really da am y llais. Rampage. Wy'n cofio Edrych mynd mlaen. mewn Hwnna'n mynd I... i- Cofio mynd mewn I Subway yng Nghas Newydd gyda fe unwaith, a nes ni prynu cookies ar ôl... O, oedd yn falle noson Gwend ifanc neu rhywbeth fel yna. A wedodd y fenyw tu ôl y counter, is that your real voice? Oh! Ddim cweith yn cyd-fynd. Shooting blanks, are we? Dwera, Ouch. Hiya. Hello, Morgan? I wedi colli fe. O na. Fel fawr Morgan. Fawr Morgan. a fi yma, This up your kilt. Hey. Cool, Oh, no! cool. o'n i'n cool. clywed beth oedd y menyw wedi dweud. Oh my oedd- god, this is just really sad dy hun. Oh my gosh, Oh, come on, Oh no! seriously. victory. Come on, O's. Ti'n gwell na hynny. Oh my god, rwy'n hwn yn terrible. Rwy'n flin.
Na fi. Hey, dim cyntaf. Come on then. Dim nesaf. I think you're on up. I know a song. Oh, get on your nerves, get on your nerves, get on your nerves. I know a song. O, mae hwnna'n dda. Yn dangos. Da iawn. Yeah. Beth i nesaf. So, mae Tom, Stephen, chi ddim gyda PlayStation Plus, ond y pedwar person sylwebu. arall sydd ar. So mae... O, beth os ni newid y scheme? Fi eisiau just gwasgu random. Oes na random option? Generate. Right, ready on Begin. that. Bydd fi nôl mewn 2 eiliad. 1, 2. Sy'n digwydd os ti ddim yma pam ni eisiau chwarae? Okay. Yoshi Cymraeg ar-lein ar un y bryd. Ooh. Yn y Discord. Right. Ydy e? Ie. Right, Yoshi, ewch, sgrwlio lawr i criw yn chwarae a ychwanegu dy hun i... Ydy e'n roll. Criw chwarae. Thing yw, mae Owain ddim yma to. Nawn ni just roi Yoshi. Yoshi Cymraeg wyt ti yn Discord? Ie, ni angen rhoi invite i fe, surely. Dyna enw fe. No, os mae'n join a general, un yn i'ch gallu drago lawr i criw yn chwarae. O, Mae fe yn dyna y fe. general yn barod, ie. Ie, fi gallu gweld e, ond ie, mae rhaid i ti wneud hwnna nawr, Stephen. Ti angen mynd ar y ochr chwith i criw yn chwarae, just adio dy hun i'r grŵp yna. Voice channels. A wedyn... Oedd hwnna. Beth yna yna? James, ti eisiau sbonio? Be? Fi'n O. gwybod. O'n carau fi. Oh, right. Ie, y gadair, ie. Y gadair. Mae'n carau fi. Ar y cynhyrfus. Beth i'n on about that? Ww, rwy'n nôl. Cer o ma. Come on. Ond ni heb di chwarae eto. Na, Achos bydde ti wedi... Oedd e'n hawdd tro diwetha, fi'n methu gwneud e'n fwy hawdd. Ooh. Mae gen i fi Mae bag Jake yn o person arall yn shred. gobeithio bydd yn chwarae ar FIFA, so dyna O! ni. Rwy'n gallu gweld Yoshi Yoshi. mewn i'r lolfa. drago fe mewn i criw. Y criw. Y cult. Ni jyst angen fe i ychwanegu hun at criw yn chwarae voice channel. Rwy wedi. Yoshi! Let's... O, mae fyna. O, Right, nawr gwasgu unmute. Ar mic ti. O nawr, dyma. Yoshi Cymraeg. Come on, fi methu rhoi gwell le cyflwyniad na hwnna. Un noson ac un noson yn unig. Yoshi O gas newydd! Let's get ready to rumble! Right. Fy Ngwraig y chweth na fi nawr. Ti angen gwasgu ready pawb. Rwy. Are we? Are we? Okay. Nawn ni wneud Rainforest tro ma. Nice.
O na, fi ddim yn siŵr os oedd e actually wedi wneud e, achos o pawb wedi gwasgu ready cyn. O fi wedi gwasgu fe, o wel, dim ots am nawr. Come on, Yoshi, just Good. gwasgu unmute. Ni angen clywed dy lais. Mae gael buffer yn fe, dyna'r dîm. O'n i jyst yn ceisio meddwl o'r dîm sy'n let's get ready for rumble. Microphone wedi micro diflannu. Na! Yoshi, na. This is pure crap, by the way. O na. Ti angen micro ffeindio fo. Ceri micro ffeindio fe. Micro nawr. O, den tro fi. Nis. Beth fi'n mynd i gwneud? Are you alright, pal? Are you alright, pal? Right. Ble mae pawb? O. Right, rwy'n ddim eisiau bod fan hyn, dim fwy. Pam? Roedd mae'n ddim yn dda. O na! Pam? Peidiwch O, mae mam mor O mawr. no. O, Oh, hell no. O, rwy'n safi yn yr un. Mae'n bwyta bwyd son llyd anyway. Okay, digon teg. Hael. Ti angen bwyta bwyd soft, meddal, sydd ddim yn swnllid fel fi. Watch it. For baby food. Na. Gen I caws. Shredded. Shredded. Shredded house. Wel, lor. Nice. Just you wait. Careful now. Go away. Oh, ooh. Ooh. the mine for a mine. Josh in a game. Cheat. Oh no. Oh, I know. Fire. Boring. Beth hwnna? O, Owain. Dwi'n mesur ymlaen. Oh, I know. Eto. Dau tros. Weledi. Hi. Hi. I'm a golden bird. Hi. Watch out. Oh. Boom. Boom! Boom, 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 boom. Traitor. O! Dwi'n brifo un o Worms dy hun. Ready. Oh, no. Oh no, Off Josh. with, A di- game now. Fi'n offer Fi'n offer dynamite na. Ooh. Neis iawn. Right. Oh, so I can't. Purple light mask. Just you wait. Ready for action. Ready for action. Os chi'n newydd
newydd ymuno a chi eisiau ymuno yn y gêm, just danfon na neges yn y chat a byddwn ni'n gallu ychwanegu chi. Neu, adio ni fel ffrind, gemau_fideo, a wedyn... Wel, does dim esgus, mae pawb yn Byddwn ni'n sawnd yn y gallu, tŷ, ydw? What? What? Be ddigwydd am hwnna? So sure. I'm on it. I'n disgwyl cael y blast o'i ffwrdd hwnna, ni'n gweld yn... Yeah, or it just like mynd poof, a wedyn blow o fi lan. Cael look yn y Twitch now, ni'n weld beth sy'n ddigwyddodd. Mae Xbox One version ddim hyd yn oed yn compatible gyda'r PlayStation version o'r un game sy'n ddim mor dda. Ww, munud, mae boi yna. Beth yw'r sŵn yna? Move it. Rhyw gremlin. Watch it. O na. O na. O. Go away. Stephen, did you find your mic tee eto? Neu di wedi mynd i'r nefoedd. Right, os ti'n gwasgu R1, ti'n gallu crafftio pam mae ddim yn tro ti. O. Ti'n... Yeah, Ble ti'n cael so materials? ma'n rhywbeth gwerth gwybod. Wel, ti'n dechrau bant gyda cwbl, fi'n credu. Ooh. Rwy'n gwasgu am y Mynd i'r bit porffor, so mae un tab, pam ti'n gwasgu cylch, mae'n dod ar fel y Oh, crafting, ond ddim pwynt neud e ar go ti, achos mae'n cymryd go, ond os pan mae ddim yn go ti, wrth i ti aros, ti'n gallu neud hwnna. Dim ond unwaith ti wedi defnyddio fel resources craftio ti, ond weithiau mae fel packages yn dod gyda pethau defnyddiol. Oh, mae'n stuck. oh! Beth? What? The... Oh. Wow. Oh no! Go away. Wow. Oh, saith ar ôl. Nawr y fi di lladd fy hun. Grab it. Hey. A fi'n... That's nice. Fi di mewn i fan hyn. Fi'n crater bag. Oops, o'n i'n craft. Come on nawr. See ya. Ti fel Rasputin. Come on then. Oh. Beth sy'n dod? Oh, na. Oh my god! Oh. Yeah, mae hwnna'n gallu digwydd. Achos weithiau ti'n methu gweld popeth ar y map, so ti actually gyda tipyn bach o'r tirlun dal yn y map, mae hwnna'n digwydd. I'm out of here. Ah. No. Di-di-di-di. See ya. Ti pa mor aml i mynd i wneud hyn, te? Ah. Shooting blanks, are we? Gall gwneud hyn bod mwy aml nawr. Os ti... Wel, ti'n mynd i Yeah. wneud bob nos. Wel, y thing yw, mae fy ngwraig yn gweithio fel 15-hour shifts nawr gyda coronavirus, so Ie, unwaith siŵr mae'r fod. plant yn y gwlau, right, yn y gwlau, O'n i'n meddwl dyna be oedd y reswm tu ôl. O'n i'n meddwl, ie, siŵr, Well, the thing yw, o'n i wedi wastad- Plant yn y gwely.
Na, y pwynt yw ddo, o'n i wastad wedi cynllunio i gael y sesiwn heddiw, ond yn amlwg o'n i methu cwrdd yn Aberbarcoed, ond fi'n credu, mae opsiwn os, tiod, os ni'n meddwl bod ni'n gallu. A nawr gyda Josh a potentially, fi'n gwybod os oedd Jacob a diddordeb hefyd o ran Gwent ifanc a eisiau neud e. Tiod, gallwn ni neud yn fwy aml. Mae'r Discord yn tyfu yn dweud. Ie. Ond ni ddim yn stream, ti'n gwybod, ni ddim yn stream o Discord. Na. Ond ni jyst yn defnyddio... O ie. Ie. Bydd pobl yn dewis y dethol be maen nhw eisiau neud o ran chwarae'r gemau. So fi'n credu bydd mwy a mwy o bobl yn... Ie, yn union. Wel, ond dechreuon ni'r Discord, wnaethon ni roi fel loads o fel options chat, ond oedd e ddim quite yn y scenario lle oedd e wedi tyfu digon i bod hwnna'n rhywbeth realistig. Ond nawr fi'n credu, gyda fwy o... Ie, mae wedi tyfu pwynt lle byddwn ni'n gallu cael fwy o dialog gyda pobl a ffeindio mas. Yn wedi gyda pawb mewn isolation nawr, fi'n credu mae mwy o gynulleidfa fwy gyson. A falle, dros y cyfnod yma, defnyddio fe fel... Mae'n tyfu'r cynulleidfa. Ie, exactly. A tyfu'r cynulleidfa dros yr adeg yma, so pam ni mas o'r lockdown, gobeithio bydd ni gallu dal yr un cynulleidfa, bydd just pobl newydd wedi ymuno gyda fe. O na! This is pure crap, by the way. I hyd yn oed, os ni'n sorto'r, tiwr fel y Skype plug-in thing, a mae yna ffordd fi wedi clywed, chi'n gallu rhoi Zoom mewn i... Zoom? Mae yna ffyrdd, mae Zoom yn fel conferences thing, ond falle gallwn ni ffeindio ffordd fwy, ffordd gwell o wneud fel y Skype plug-in thing, ond gyda pobl yn llefydd gwahanol. Ond fel ti wedi, mae hwn yn dda, gallwn ni gyd just cael chat, a mae'r chat yn ddigon. Mae'n neis fel, yn hwyr yn y nos, mae fel gweithgaredd gwahanol, ynddo fe? Like, chillo gyda'r nos, gwylio gemau. Cael sgwrs Cymraeg. Be sy'n we? Ble mae Stephen? Mae'n methu chwarae... Ti'n fel yn Sputin. Chwarae'n tin. Chwarae'n tin? Na, byddwn yn falus gyda sut ti'n gweud hwnna. Mae'n gallu cael ei cam ddeall. Ie. Cam... Fi wedi prynu Disney Plus i fy ngwraig. Ie. Fi wedi bod yn gwylio The Mandalorian. Nice. O, mae'n mor dda. So, mae un newydd mas heddi, ynddo e? Y trydydd. Fi wedi gwylio fe, fi'n pirate o fe, nôl mewn y Cymraeg, so... O, ie. Show off yn un. O, ie. Fi hefyd, nid am Gymraeg. Fi hefyd, nid am Gymraeg. Fi ddim yn deall beth ti'n sôn ar, ni'n siarad am gymaint o bethau gwahanol. Mandalorian. O, right, ie. Pwy arall sydd mewn y chat? Mae'n dweud bod 7 pobl yn gwylio. Go man. O. Shaz. Ie. Just a holl rhieni. Thing yw, os bydd Stephen ar y mic, bydd Gemma yn dod wedyn i gwrando. I gwrando. Can one of you go and grab it? Can one of you go and grab it? Fi'n gwybod ti'n dweud Steve, ond i fi ma'n yn dweud Stiff. Beth wyt ti'n meddwl o'r Mandalorian Stiff? Mae'n bach gomor o wybodaeth. Just thinking out. Oh god.
Mae hwnna Neu well ar rhywbeth hynny. i roi... Just peidiwch a roi hwnna mewn i Google Search Engine, Tom. Steph. Oh, Oh, supplies are beth? Beth oedd y pwynt y peth hwnna rwy'n taflu? O, Dim ond de. deall Chip and beth... Dale Retro Rangers. Chip and Dale. Mae lot o stuff o'r 90au ar Disney Plus yn does, fel O, ie. gargoyles a stuff fel na, a fel stuff hollol fi erioed wedi gweld o'r blaen. here. Like, lot o stuff am fel pobl gyda bleiddiaid a stuff. Yeah. Ah! Yeah. Yes, sir. O, ti ddim. Oh, god! Nawr ti'n gallu cael y helicopter o fi. Just you wait. Dyna ni, nawr fi wedi mynd ar y gwylod. Oh! Nawr y present wedi gwneud y peth. That looks perfect. Hiya. Right, okay, rwy'n mewn position drwg lawr fan hyn. Ie. Dim lot rwy'n gallu gwneud. Sgysol y ti. Shocker. Oh! What? What? Hey, I'm a Scot too. Hwnna. Ah! Rwy fi'n meddwl rwy'n hwn yn a ninja rope. Vehicle incoming. Ti wedi ysbrifo dyn dy hun? Rwy fi'n meddwl rwy fi'n dewis y ninja rope, ond rwy fi'n dewis rhywbeth sy'n edrych fel ninja rope. Tasty worm lick. Beth? Tasty worm lick. Yeah, well, if that's what Oh. you're into, like, you know. Ie, pawb at ei beth a bw. Uh-oh. I'm working. I'm out of here. I'm out of here. Nice. Move it. Hey, di unrhyw un wedi gweld... Ydy un else wedi gweld mod nhw'n mynd i creu worms Go newydd? away. Na. Come on then. O ie. I cri. Ie, yn gael e. Beth yw'r newyddion o Owain? Dim llawer. Just bod remember nhw just wedi fel rhoi lan Yes, image sir. o worms a hwn yna. Wow. Hi. Rwy wych. Yeah. Hwnna, rwy nhw'n rhoi fideo lan sy'n rhoi fy'n dangos fel hefyd. Reporting for duty. Y holl game o'i worms, so wedyn... I am. Cover. New ones come in. Wel, fi'n neud Dweud hyn. bod mae'n mynd I bod new ways to play. Sa'n siŵr o beth hwnna'n mynd I meddwl. Gwylio hyn yn Hurry. eitha therapeutig dwi'n meddwl. Putin. Therapeutig. Oh, therapeutic. Rubbish. Yeah. Na, mae'n eitha Vladimir Putin. Let's hope it lands north of the border. Ras Putin, Vladimir Putin, na therapeutig. Yeah, mae o'n quite nice. Rwy'n cael yr beth ti worms ar y DS. Sy'n cofio enw'r game. Ond rwy'n ti gallu fel cael un cartridge. A chwarae fe ar un DS. So wedyn bod DS is arall gallu connectu fe a chwarae e hefyd. O iawn. O ie, hwn. Ie. So rwy'n fi po Right, amser gallu clywed chi nawr. Sori am hwnna, fi ddim yn gwybod beth oedd yn digwydd, oedd e jyst wedi disconnecto fi, a ie, fi ddim yn gwybod. So rwy'n fi po amser chwarae. Oh no! Chwarae Worms DS. Fel ar y holidays efo rieni a brawd. Ni'n chwarae Worms Gofio Edition Melis. Ni'n chwarae i'r original ar PC, a wedyn pam oedd e mas ar y PS1, o'n i'n chwarae hwnna trwy'r... Fi'n cofio chwarae fe yn yr ysgol ar PC.
O, yn Ydi? yr ysgol gynradd. Ie. Ie, oedd yn bwrw glaw a dyna beth ni'n chwarae, ie. Nice. Hwna, oedd y gym, yn cofio O fel... ie, wel ydi hwnna. Wel, Rwy'n hwnna'n O. agos Watch iawn. it. Move Harry, it. nhw ti chwarae mewn ysgol? Williams 2. Williams 1. Credi yr un breiddiol. Ie. Nice. Rampage. Sôn am fel canol y 90au, Ie. fan hyn. Mae'n siŵr o rhywbeth fel 8 oed. Oedd y cutscene Cofio chwarae gwallt Worms. ar y peth doniol ar Worms. Ti'n fel ar y dechrau'r gêm, fel yr intro scenes o Worms? Ie. Rwy'n just i Ma' nhw'n ddweud funny. greu. Ie. Ti'n gwybod, tîm 7 Ie. teams, Boring. maen nhw wastad yn mynd i'r Eurogamer Expo. Nice. Oh. Ti wedi gweld y joke? Ie. Mae Stephen wedi rhoi mewn y chat. Ie. Ie. How i creu worm newydd? Just torri un mewn hanner. Wow. Na, mae'n after ti'n creu worms newydd, mae'n mwy na gyn. Ai newydd? Oh, come on. Pryd mae Discord ni I'll take you yn on. chwarae lan, mae hwnna'n dod draw ar recording hefyd, ydy e? Yes. Go away. Bydd e yn o bryd i gilydd, fel pryd mae'n gollwng mas. Grab it. Wel, rwy gallu clywed Let's Elwyn go. fine. O, oce. O, mae hwnna'n good, te. Wy'n ymddiried yn o'i, mae fe'n gwybod beth mae fe'n neud yn dweud. Technegol. Rwy'n gwasgu pethau, wedyn mae'n weithio yn gweithio. Ie, y bottom feithio. I'm out of here. Oh! That's it. Oh! Right. Come on then. O, rhywun yn gwylio ar YouTube na. Recall incoming. Yes, sir. Let's go. Yn, ni clywed ti'n gwylio'n ni, as i'n Leave me alone. Yes, sir. Yes! That hit the spot. Oh! Beth ydi hyn? O, ti'n gwybod, Have you want it now? Wel, mae Dan, nid Stephen ei hun yn gyda Crash Team Racing, ond fi wedi prynu hwnna yn ddiweddar yma. Cofio wnaethon ni chwarae fe, a wnaethon ni ddim gwasgu record neu rhywbeth. Efe hwnna, neu oedd ni wedi, oedd Overwatch oedd ni. Oh ie, Dwi'n cofio, wai. I'm on it. recordio fe. Rwy'n... O, i fe'n crash Fan fel awr neu rhywbeth, a wedyn wnaethon ni ddim recordio fe. It's so gutting. Rwy'n ni'n just Oedd e? recordio just a camera in the game, oedd e. Oh yeah, just a webcam. Yeah. Oh, So Do depressed something. ar ôl hwnna. I was like, no. Rwy'n really good recording hefyd, oedd e. Chi di cadw y fideo o'r Gafon ni lot o webcam na. Gorgeous. oh shit. So sure. Ddim yn siŵr. O! Ddim yn cofio nawr. I'll get you. Ti'n meddwl o Boris yn cael Covid-19 then? Oh, big boy Boris. Hi. Oh. A wnaeth e admito bod e'n siglo llaw gyda pawb. Bod e'n rhoi Wel, ydych chi'n stwri gwybod. bobl. Ie. Wel, oedd hwnna'n nôl ar ddechrau'r mis yn fe. Oedd ddim yn gwybod pryd ni. Ie. Oops. Follow me, Ma. Oh, mi ma. Right, beth yw'r byd ydw i allan gwneud hwn yn?
Mae dy ti jetpack? Oh, what you doing? Yeah. Oh, neu... Cool. Right boys, wi'n mynd i fynd bant am y tro. So, chi'n mynd i bod yn chwarae tan eitha hwyr, neu... Oh, I'm out of here. Yeah, fi'n meddwl. Ie, cwbl o... Wel... Siwr fod na i just pigo I mewn ddweud... mas. Ie. Ie, awr arall fi'n credu fe. bendant. Fi jyst awr arall 10. 10 a wedyn gweld lle ydyn ni... Okay. Nice. Falle na i pigo nôl mewn Ydyn ni cael digon yn rhywbeth 45 munud neu awr neu rhywbeth. Yeah, Cool. Nice one. Shout Am to y tro wedyn. boys. Pob luck. Thomas. Beth na Batman, o ie. Oh yeah, Batman. Fideo Batman. Oh god. Faint o'r amser oedd hi'n Oh god. ar yr tutorial oedd, na, intro. Ie, na, oedd e just gwasgu blymyn piano, oedd oedd bit piano. Oedd e just, am hwyli. Move it. Wrth I'm ti. unarmed. Scroll back. Oh. Fe anyway. You'll regret that. Un ar ôl gyda fi. I'm on it. Fi. Oh na. O na. Boring. Oh, dead. Yeah. Dead on it. Trail on nice. Ti'n gwybod, o ti ddim eisiau gwastraffu bwled, o ti? Jeez. Meddwl nes i trio gorau fi, nes i dal cochi hanner y shots hwnna, dal. Fi aros yn helicopter bach fi nawr fel y tank. Ie. Wow, wow, wow. "15 seconds. 15 seconds. Grenade. Ah, come on. Oh. So'n tan gwyllt. You missed. These could turn the war. Yes, sir. Cwpl o ffrindiau prifysgol sy'n gallu siarad Cymraeg wedi ffindio, wel, nes i dafo hyn i nhw yn arfer nhw wedi gwylio fe'r YouTube. OK. Gan nhw gwybod os nhw gyda'r gêm a eisiau ymuno mewn? Right. Na, right. Gan nhw gwybod achos bydden nhw'n gallu. Fe ddeud yn awr. Ooh. It's magic. It's a kind of magic. Oops, oedd hwnna'n... Maen nhw'n moyn... Ow. Maen nhw eisiau shout-out fan y gofyn. So na gweud... Shout-out i boys ar YouTube. A Adam. Dwi'n meddwl o fe'n gwylio hefyd. Cool. Mae'n diach... Wel, mae'n diach bach o Gymraeg, ond... Bydd e'n diach hwnna. Do something. O, cynnu helicopter, Ocê. reit. Croeso i'w swydd. Lamfryn y fi. Ie. Gyfer hyn. So pa gemau ni gallu chwarae efo'i gilydd te? Ti'n meddwl yn dda? Yes, sir.
O'n i'n edrych ar y rest o'r ddoi, ond o'n i ddim really yn wel, o'n i ddim yn gallu ffeindio un tiod fel current gen. Mi'n credu mae rhaid really chwilio am rhywbeth sydd yn fel multiplayer sydd ddim yn Call of Duty neu Fortnite neu Minecraft. Tiod, mae rhywun eitha tricky. What? Well, cross-platform anyway. Falle, os ni ddim yn poeni am cross-platform, beth am fel PC games? Yeah. Pa games mae pobl... Oh, no, always Minecraft, yeah. Are you late, pal? Yeah. Yn gwybod fod SimCity, like, ti a dy ffrindiau gallu build cities mewn the same region. Mae hwnna'n Yeah. genuine multiplayer mae'n gets, like... Oh, mae gen i'r game... Oh my god. Oh, Man, nice job. wow. Oh no! Oh! Oh, I'll get you. oh, ddim quite though. Oh. If I am a multiplayer Gyda game hwnna, mae Supplies. genital jousting. Beth? Eh? Beth wedi Ti'n gweld y siarad? game Ie, hwnna? os, mae fe'n on. Fi ddim wedi chwarae fe o blaen, ond Dwi'n credu fi eisiau. cadw... Mae'n ar Tam di eisiau jig. Dwi'n gwybod genital jokes. genital jousting. Ydy'n free? Na, mae'n fel... No, wait. I'll get you. Genital jokes. Still... Oh. Oh, oes dim blowtorch arno hyn. A blowtorch. Oh my god, genital jousting. Weapons, mae fel yr un right ar y dde. Oh yeah! Oh, sorry, mae'n just edrych yn wahanol. 15 seconds. No. Be, ti'n edrych ar gentle jousting? Yeah. Oh, Mae'n edrych yn Yndi, hilarious, ydi o. Story of John, I'm a on it. penis, who needs to find a date for the high school prom. Genital jousting can be played online or local. Yeah, ti'n cario fe ar-line, mae'n like lots of little mini-games. Ac mae eich Beth sy'n characters ti just fel, you know... Sut ti'n gwybod o'r game I hwnna? Where's Rwy'n worrying? ar, y Funhouse o chwarae, Sure, funhouse. Let's go. Beth oedd yr un fel disco zone neu rhywbeth o ti'n siarad am ages yn ôl? Disco. O, ein. Like, oedd e fel Laser Quest. Gyda rollerblades neu... Oh! Sa'n gwybod. Oedd e fel lliwiau gwahanol. Sa'n siŵr. Dwi'n cofio'r un... Space. Anfon i ti, beth fel fideo o fe. O, ie. Sa'n cofio beth mae'n... Go away. Beth enw beth. Presents. Just for me. Shocker. Oh, come on! oh. Ba grenades yw nhw? Be ti'n galw nhw? O, dyna fe. So tasty worm lick efe? Yeah. I'm on it. Well, bad man. Rhoi fi'n ar reit o flan y tank. Oh, na. What? What? Oh, What? oh, na. Beth? Oh. Sut ydi hwn yn allowed? Wyt ti'n know about... Oedd yn eitha rubbish. tank though. ninja. Do'n i'n defnyddio rhywbeth gwa. Hwn yn Ah. brilliant.
Nes i wedi ffrwydro lan tank fi ddim yn... Bazooka. A... Chile. Chow down. Chow down. Oh, Down. Leave me alone. leave me alone. Oh, mae dim yn adau ddig. Ready for action. Oh, come on! Oh, anffodus. Oh, Oh, no! Please be dyna beth ti'n nice. trio neud. Don't believe me. Ready, lassie. No! Oh, Drian. Oh, no! Boom. O! Boom. Am, dylen ni wedi... O! Can you not leave me be? Yn werth e. Yes, sir. Hi. Fire! Go away! Go away. Follow me, ma. Call me man. Tell me, Ma, when I go home, the brakes won't leave the cruise. Oh, what you doing? O, ar YouTube, mae boes i be wedi comento. Wedi chwarae'n dda, Josh. Fe yw ffrindiau, fe yw y ffrindiau prifysgol, so diolch boes ni be. Falle mae fod yn sarcastic, ond mae fe'n gwerthfawrogi Cymraeg wedi rhoi. Quick, laddie! Mae'r hashtag na bach o inside joke, Ie. a... Wel, gyffyrddus esbonio fe falle off camera yn dim wir ar y camera, neu dros microffon. Rhaid gofyn bod yna plant yn gwylio. Fair enough. Mae jyst cyfenw fi yw Wheeler, a mae jyst yn neud gyda hwnna yw short story, ond mae yna stori fwy chiol i fe. Digon teg. So, diolch yn fawr boes i be. Cunning. Getting stronger. Grab it. Oh, TDA so James. Oh, yeah. Yeah. Neis iawn. Hi. Yeah, dwi'n mor dda. Fwy mor dda, dwi'n newydd rage quito. Cunning. That line-up though. Got it. Oh, yeah. That Dwi'n was rwy'n cymryd... Ma- Oh no. Ah, That yeah. bank. Oh, Yeah. disgusting. Efo castell. 130. Ydy hwnna headshot hefyd, 130? Yeah? Ah, disgusting. Oh, tro fi, whoops. Sorry, bechgyn. Beth ti'n gwylio? Roedd James yn anfon fi Snapchat o then chwarae si. Ah, snap. Yeah. Like a keyboard with more boom. Oh no! No! O na! Oh, come on! O! Sgat hwnna bod lot gwaith. Yeah. Ready. Oh.
User. Yn risky ofnadwy, ond... O, wel. Chow down. Oh. Wel. Ready. Thank you. Oh, na. Oh, Just you wait. oh, na. Oh, na. O'n i'n siarad o'r glyfar yn neidio nhw lan. Yes, sir. Mae'n un sydd â ti ar ôl. O, ai. O, ie. A fi hefyd. Actually, os ti'n mynd right... Gwasgu fe right lawr. Ie, rwy'n gallu hwnna. Ie, bydd e'n neud e nawr. I'm out of here. All nawr. Right, rhaid bod yn really gyflym nawr. Do it. Come on, Worm! Move! Careful now. Yes! Oh. Whoa. Oh, Chwarae teg. Oh. Oedd hwnna'n nice. oh no. Oh. O cigar. Oh no, Ding, we're ding, screwed now, ding. isn't he? Oh. Yep. Oh, come on, remember. Oh, ni'n to poeni. damage your tea. Ie, o'n i... hefyd. Oh. Mynd i mynd hwn yn holl ffordd overkill. nawr. Ddim yn siŵr, actually. Achos... Some loads of options. Move it. Oh no. Oh. The end is nigh. Oh. Ddim Oh. yn siŵr. Don't he do that? Oh, come on. Oh, oh Lucas. Ah. I'm on it. Three, two, one. Oh, no, nice. Hey. Ooh. I'll get you. Pew, pew, pew. Come on, let's Aros go. fod bechlan y fi gallu. Now, ydy hyn mynd I gweithio. Stick this up your kilt. Oh! Oh, no, oh, no. Oh. Set. Oh, come on! Oh my god. Oh, no. Oh. Nawr fi wedi gofyn fe. O, diar. Il nawr, cyrraedd lan fyna. Os na ddim... Efer a fel I neud. Come on then. Oh. Oh, oedd hwnna'n nice. Oh. Come on, guys. Oh, that nice. Oh, that nice. Gwadde. You'll regret that. Oh, shot. good shot. Hanner. Dim gwyn. Shot. Oh. Presents just for me. Oh dear. back again. Oh. Oh Pen no! Ddim. Ydy'r dŵr yn mynd I bod yn mynd lan nawr? Bydde ni'n meddwl, ie. Siŵr o fod. Oh, that's pretty sneaky. It's pretty sneaky. Boring. I'm on it. Connect, ti right fanna. Okay, Ni ddim. Beth yw mischievous drone?
Beth oedd pwynt o'na? That was cool. Yn gwastraf amser. Move it. Os oes syniadau fan hyn. Gech chi teleport lan i'r helicopter, neu... Ti ddim gyda teleport. Oh, Oh. Oh, Aria. Hello, Sean Abes. Siwmai. Siwmai. Rwy'n gweld hwnna ar un Pethau mynd. Sut i'n mynd? Yeah. Wel, ni'n cael gêm eitha intense o Worms W.M.D ar hyn o bryd. Ni mewn i extra time fel petai, a fi ddim yn siŵr quite beth sy'n mynd i ddigwydd, ond ni wedi redeg allan o pethau defnyddiol i, wel, y pethau fwy amlwg. Oh. Ond, mae yna wastad siawns. Referee. Okay, be rhaid I fi wneud hwn. O na. O, beth di like peth yna? Like o'r byd yna? Oh, oh. unlucky. Shooting box, are we? Oedd hwnna'n lwcus, nes i symud e. Sut ydych chi'n mynd efo ti, Sean Abes? O, o virus dy fe. Oh, Pysach. So ti'n mynd i creu rhyw fath o barrier fe? yeah. A beth ti'n neud? Protect the V Okay. or Rocket ET. Ei, digon tig? Right. Amser. Rhaid jyst cofio sut ti'n neud hwnna. Okay, I'll go. This is Sean cute, Abes wedi that, by the dweud way. diolch Ie, yn dda, but dyna be oedd hefyd ti. cwrw yn barod ar gyfer y quarantine penwythnos. Ace. Fi'n cael, mae ddim yn teimlo fel penwythnos o gwbl gyda popeth sy'n digwydd, a achos mae pawb just stuck mewn. Fi'n credu mae Disney di bod yn clyfar gyda wneud y thing Disney Plus ma marchnata fyna, achos mae pawb stuck yn y tŷ o gan amlaf. Felly mae just... Ond, dweud hynny, dwi wedi cael gafal ar Lazy Spa sydd yn glasout tŷ gwydr fi ar hyn o bryd. A fi wedi trwsio hwnna. So, fi'n gobeithio cael bach o amser yn y Lazy Spa hot tub yna rhywbryd. Nice. Yeah. Mae gen i fel, mae dy fi teledu yn y cornel ystafell hefyd. So, a golau a stuff, so, na, mae'n nice. Mae'n mynd lan i at 40 gradd Celsius, sydd yn hyfryd. Yn syni really da. Especially efo'r tywydd ni wedi bod. Yeah. Mae'n nice. Faint mwy tropical ydi hwnna ddo. Ni wedi bod cael misoedd o glaw. Wedyn, as soon as, wythnos gyntaf y lockdown, mae bloody lush ti allan. Like... Wel, y thing yw, ar y ffarm ni'n wyno, felly mae lot, o ran edrych ar ôl nhw a pethau, mae wedi bod yn amser i literally just cyn cyn dechrau wyno, oedd e wedi dechrau, a nawr ni right yng nghanol i. So, mae thing sy'n... Oh no! Oh. Come
on, page ti meiddi destroyer o bloody barriers fi? Jeez. Boring. Roedd hwnna ddim yn mynd yn... Reporting for duty. Sio ni'n mynd i dweud. Gall Cymru spa gorau i gynnig. On am head, so stim. Roedd hwnna'n edrych fel yr un wedyn ni'n ei alw Powys, noson gyffwrs. Right, beth ydyn fi'n unig i wneud o. Oh! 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 Rwy'n fi gwasgu sgwar instead of kill. Shocking. Winners. Oh man. Hey Morgan, ti dal fan'na? Hello. Morgan wedi diflannu. Definitely. Oh well. Morgan, hello. Bod ydi ennill. Wedi ennill am mynd. Morgan wedi ennill ydi e? Ie, wrth gwrs. Mae'n newid y games, so mae'n probably dal am yma. Ni ddim gallu clywed ti Morgan. Oh, ready. Morgan, ni methu clywed ti. Just yn dweud tŷ bach ar y chat fi. Ti bach, oh. Fe. Rip Morgan F. Diolch Yoshi, F in chat. Oh. Ew, oh. Ooh. Edrych fel map nice. Oh, ble ydw fi? Oh, wrth gwrs, mae'n right ar Yeah. y ochr. Are you alright, pal? O'n i'n gweud, mae Morgan wedi cael dau lle really nice ar top y map. Yeah. Ti'n cael ei reit ar y gwylod. Ydi Morgan yn sell lan y games? Yeah. Ah, hwnna ddim yn coincidence ta. Nah, rig. 15 seconds. Oh! Na. Alright, peidiwch yn neud hynna. Quick, laddie. Watch this, laddie. What? Alright, cool. Grab it. Chi'n clywed nawr? Yeah, nôl. Oh, diolch beth. Ie, oedd rhyw outage, shortage neu sa'n deall e. Ond basically oedd e ddim yn gael fi gwrando. Nes ti gweld victory data yn y game diwetha? Ie, o'n i'n gutted, o'n i'n methu siarad gyda chi. O'n i'n fel, come on. O'n i'n meddwl ti'n mynd i tŷ bach neu rhywbeth. A wedyn fel, o ti'n coci fe. Oedd yn good.
Achos naeth un o'r cymeriadau mynd o dan y ddŵr, a wedyn nes ti just lladd dy hun o wain. Rwy fi'n gwasgu sgwar ar damwain. Ah, yes. This is pure Ti'n crap, lladd dy Louis. hun oes. Be? Beth ti'n lladd dy hun. Yeah. Shocking. Disgwyl gwell. Watch out! Come on, Dude! Beth di quarantine mewn Cymraeg? Fi good quarantine gyda C-W-A-R... A... No, seriously, quarantine, fi'n siŵr yw e, to dros yr i dot. Quarantine. Let's hope it lands north of the border. Beth yn nawr, mae fe. Fi'n credu. Ond... Mae'n atgoffa fi o'r emyn yna. Meddwl am fyd heb blodyn yw harfi. Ti'n gwybod y gana? Mae popeth yn really negative, a wedyn mae diolch o'n ddiw am hoed a hael a blodau, diolch o'n ddiw rhwng glodydd enw di. So, mae'r bit scary, a wedyn mae'r bit, oh, mae'n ffain ddo achos ni'n diolch i Duw. Beth? What the hell's that? Sa'n siŵr. Ie, wna. Be nes ti gwasgu? Boring. I have Fi no byth idea. di gweld yr thing Ble yma. fe'n mynd? Dwi'n gwybod. Rhaid i chi, falle oedd rhaid i chi fel Supplies. symud e. Oh dear. Quarantine. Ie, o'n i di dweud hwnna? Sean Abe's. Nes i ddweud hwnna, neb yn gwrando. Mae Sean Abe's yn dweud, oh diolch Sean Abe's. Oh, that's nice, diolch yn fawr. Reporting for duty. Screw you guys, I'm going home. It's ridiculous. Na mae Sean Abe's di dweud e, oh yeah, fine, good. Di siarad gyda Sean Abe's te. Reit, beth am lockdown te? Watch it. Hoi Ah, lawr. Sean. Glori Oh! enw di. O, Lan fan'na? mae rhywbeth yn dod lawr, Beth mae rhywbeth sy'n yn dod lawr. Oh, dyna fe! O, o, Oh, yes, i mewn. Aw. Nawr, fi just cymryd 21 o ti. Fe ti, Sean, oedd wedi, si mas yn yr Almain, oedd yn neud stuff gyda'r tîm pêl-droed yna? Neu dwi just ddim efe rhywun arall yw hwnna? O'ch chi'n rhoi stuff ar trydar nhw yn Gymraeg? Lot o'n hywir. O na, o na, o na, o. Bummer. Bama. Almain neu... Quarantine, na fi. For me, ma. Oh, cool. Dyna ni, a cof fel elephant. Ie, na fi, as in, dyna fi. Ie. Cool. Woohoo! Beth di hwnna'n mynd i gwneud nawr? Basically, pan mae rhywun yn dod yn agos, fi'n credu mae fe'n Oh. lladd nhw'n automatic. Fi'n credu. Oh. Oh, Ydych chi Yoshi. clywed fi? O, ble? Wel, ti wedi rhoi unmute mic, Yoshi. Dod mewn, ymuno'r un o'r voice channels, a wedyn bydd fi'n drag ti mewn un ni. Ydw i'n... Pwy yw hwn? Stephen, falle? Yn ti efe, Josh? Na, y cymeriad yma yn y gêm. Hello. O na, Sorry. o na. Hwyl fawr, ffrindiau. Helo.
O! O! Hwna'n nai. O, na ni neis. Yn ni cael... Beauty. Yn Bye mewn. bye. These could turn the war. Yn Ba fi yw'r ddafad rhodd. rhoi Cael gwrw arnaf yn ystod y gwarantîn hwn. chi user settings. Diolch yn fawr i am y donation o 10 pint, Sean Eves. Beth? Clas. Diolch, Sean, yna. Sneb yn mynd i curo yna am spel fi ddim yn credu. So, chwai teg. Rwy'n hoffi'r mesur hefyd. Ba fi yw'r dafad rof. Cael cwrw arnaf yn ystod y quarantine. O, Me alone. o, Diolch yn diolch. fawr am y cwrw hwnna. O, Sean, mae'n ffantastig. Y dafad rof. Diolch yn fawr. Waw. Awesome. Croeso i ti, os o ti eisiau, Sean, i ymuno ar Discord ni. A gallwch chi ymuno yn y sgwrs yn yr audio chat yma. Gych chi angen neud yw creu fel username Discord. A wedyn mae modd... Leave me alone. cael trefn ar hynny. O, pai ffaini, mae Gymraeg ar laf ar ni'n ofnadwy. A dwi ddim yn stopio ni. Ni fel arfer yn siarad rich to be. Rwy'n meddwl bod ti'n mynd i bod ar rhof top fyna. Yeah. Am ganrif! Degawd o leia. Oh my god, beth oedd hwnna? Oi, nutter. Ach yn risky. Dylen ni wedi... Ond ie, just mynd yn... Grab it. Ie, diolch, Sean. Ie, diolch yn fawr am hwnna, yn awesome. Ydy bron yna gyda'r mic. Os ti'n mynd mewn i user settings, Steve. Oh, actually, voice and audio. Ble mae'n dweud app settings. A wedyn chi'n gallu newid input device i'r speaker, yr microphone. Byddwn ni'n dweud dyna siŵr o fod y ffordd gorau o wneud e. Magic. Ie, does dim lot o ffyrdd dyna sut ti angen wneud e. Move it. Mae siwr wedi dweud mae pint yn un Lawless. peth ag euro. Oh, Ti'n gyfio hyn. I'm dead. Oh, Pleasant. no, chwarae teg. Mae'n... O, gwych. Rwy'n un reit ar yr ochr fan hyn. Beth i gallu gwneud? O, oes na hoff type o game chi'n hoffi, Sean Abes? O ran, ydych chi'n hoffi hen consoles newydd? Ni'n trio meddwl am gemau lle ni gyd yn gallu... Mae game yma'n eitha dda, achos ni gyd yn gallu... Mae lot o bobl, gall pobl ar-lein wedyn ymuno mewn. Ond os oes gyda chi syniadau ynglyn â pa gemau ar-lein bosib, neu... Defnyddio i gwybod pa fath o gemau chi'n hoffi hefyd. Gallwn ni feddwl i wneud e, achos bydd fwy o amser dyn ni nawr i gwrdd yn fwy aml. UFO. O, na! Oh, yes! O, Oh, Ouch. oedd y thing yna'n werth setio fyny. Ie. nes di cael fi, cohon, mae fi absolutely cael fi nawr. O, Croeso nôl, Photoshop nesaf. yna Ooh. Oh, right. Oh, fi'n... Europa Universalis 4 ar Steam.
So, yfe game fel Risk kind of tactegol lle chi'n cymryd dros y byd yw hwnna? Ww, hwnna'n swnio da. Bydd hwnna'n dda ar gyfer stream fi'n credu. Ie, hwnna'n hwyl. Fi ddim, i bod yn onest, fi byth di chwarae game. Y game fwyaf tebyg i'r style yna fi di chwarae oedd Populous ar y PlayStation 1 pan o'n i'n rhywbeth fel 10 mlwydd oed. So fi ddim di chwarae unrhyw beth tebyg i hwnna. A fi'n credu fel Civilization a Age of Empires o stuff. Fi di chwarae game fel na, ond mae hwn yn edrych fel game debyg i'r board game Risk lle chi angen meddwl. Mae hwnna fel level tactegol, you know, fel... Mae Sean Ames wedi dweud mae'n Ie. iawn. Iawn, oce. Oh, cool. Civilization. Hey, Civ Pimp, nice. Oh, rwy'n caru Civ Pimp. Be ti? Ah, Ydy hwnna'n game stream posib? Os dwi'n prynu fe ar... Efe dim ond PC yma Civ Pimp? ie, rwy'n meddwl. Ie, bydd hwnna'n gwych os ni'n gallu chwarae. Ie, fi'n chwarae. Os fi'n prynu hwnna, falle gallwn ni trio rhywbeth, achos mae'n hollol wahanol a bydd e'n good i trio pethau newydd. Ie. Mae Boise Bay a YouTube wedi dweud, da iawn lads, roedd hyn yn wych, Cymraeg am byth, hwyl fawr. Diolch boys. Ti'n wedi dweud hwnna? Di hwnna'n ffrind ti, ie? Boise Bay. Boise Bay. Mae'n fi chwerthin. Fi WhatsApp o fe nawr, a mae'n dweud unrhyw beth i helpu. Mae Sean Ames wedi dweud bod y game hwnna yn fel Risk a Civ. Ooh. God, mae'r ddoi nhw beyond me. Na, joke, bydd e'n dda, achos bydd e'n good i trio peth y game yn newydd, a falle bydd e'n fwy diddorol yn helpu'n gilydd i dysgu fe. Ti di wneud, ti di chwarae fe o'r blaen, wyt ti, Owain? Pa game? Civ? Ti di chwarae fe, Josh, fel game fel na, ie. Dwi wedi chwarae hours o Civ. Ti? Oh, there we go then. So ni'n mynd i bod yn sefyllfa lle, tiod, mae dim un yn ni'n gwybod. Age of Mythology o'n i'n chwarae fel oriau ar. Ydy Civ yn debyg i hwnna, lle chi'n cael pobl i creu huts a fel... Na, Civ yn fel... Na? Ti'n creu cities, ond ti'n creu cities, a ti'n cael units o fel like army people neu city builders. Age of Empires, yes. Yes. Nice, Age of Empires. Oh, Company of Heroes Okay. Nice. Fi Beth da... oedd y game Cymraeg newydd na? Oh, ti'n meddwl am yr un gan Wales Interactive? Beth ti'n gael fe? Un, like, live action... I'll take you all on. Rhaid oedd y game Cymraeg newydd na. Oh! Just you wait. O na, o thing... Lle oedd... Waw. Dwi'n sicr yna rhyw fath o Skyrim Cymraeg? Skyrim O ie, mae hwnna wedi mynd dawel, rhywbeth am Legend of the Bard, rhywbeth debyg i hwnna, lle o'ch chi'n... fi ddim yn siŵr os mae fe mas. Fi'n credu mae dal yn cael ei datblygu. Chi basically... Oh my god. Ti'n ennill? Trwy odli... Ddim odli, ond meddwl yn fel borddoniaeth neu rhywbeth, so... Fi ddim yn credu Skyrim oedd e. Falle ni sôn am game gwahanol. O, wait a sec, oedd fel Witcher yn game fel gyda greiddiau yn y Gymraeg? The Witcher? Fi'n siŵr mae'r enwau fel Geralt, neu Geralt, fi ddim yn gwybod, ond ti'n gwybod The Witcher? Yeah, fi'n meddwl mae little, like, bits o fe. Okay. O hwnna ti'n meddwl am, Stephen? O, cofio pan eithon ni Skyrim yn VR, PSVR, oh my gosh. Dyna'r pwynt yn hwnna, yn lle i dilyn y stori, o'n i jyst yn rhoi pen o dan y dŵr a gweld y pysgod y pethau.
Mae'r Witcher wedi seilio llwyr ar fathau... Fathau pwylau. Oh, Ie. right, okay. Ie, hwnna ne. A fi di camgymryd dyn. Are you alright, pal? Ti'n meddwl am... Ti'n probably meddwl am Lord of the Rings. Oh no! Oh! Oh, pam ydw fi'n gwasgu sgwar trwy amser? Ie, na, roedd Witcher yn yr... Ie, Poland. Pwylau. Ie. Oh, yr, okay. O, rwy'n methu cael gofio'r enw. Reporting for duty. Hi. Yr enw'r, like, y stories. Reporting for duty. Na, dim stories, sorry. Mythology. Beth oedd fy enw mythology. Na, ie, ti'n probably meddwl am Lord of the Rings, roedd J.R. Tolkien yn defnyddio Cymraeg. Okay. O, Tail Spinners, ie, fi di gweld, o'n i di cwrdd â'r pobl oedd wedi creu hwnna. Tail Singers. Ond o'n i ddim yn gwybod o'n nhw wedi Tail Singer. Ie, mae fe gyd am ryw bardd a ti angen helpu rhywun. Plays Apprentice Bard Gwen, tasked with uniting the quarrelling Celtic tribes against the invading Romans. Instead of fighting, use your songs and stories to inspire, persuade, or shame chieftains into action. Oh no! This is just crasio fe mewn. Oh! Okay, na I cadw meddwl agored. Mas? One of you's go and grab it. O na, wyt ti'n allan nawr? Dwi'n gwybod sut Ie. nes i o'r landing na, o'n i'n canol, a nes i just pwysio fe'n ochr. A fi ddim yn credu mai mas eto, fel asterisk. Okay. A fi ddim yn dynistro enaid Cymru, na, wow. Does dim byd yn bod gyda hynny. Ynglyn â fel, mae chwedlau, dwi'n fan mawr o chwedlau Cymru, ond I fi bydde gêm fel y Mabinogion, lle chi'n gallu bod yn cewri a lladd cewri eraill, a gael fel, I don't know, I fi mae hwnna'n gwneud gêm fwy ddiddorol, tiod, fel yr actual mytholeg, tiod, y Mabinogion a'r chwedlau lleol yng Nghymru. Just, mae hwnna'n rhywbeth personol, mae gwell fi rhywbeth fel na, yn lle pethau... Oh, come on. Wel, mae'n gêm fideo, fel pethau am fel barddoniaeth, fi ddim quite yn siŵr os mae fe'n ffit dda, ond, you know, hwnna just... No, nawr, Sean, ti'n neud fi'n teimlo'n gwael, fod... Yeah. Nog yn cael gyd mewn blynyddoedd newydd. Oh, okay. Nice. O na, Come on then. mynd I bwrw fi. O na, does dim digon o fel... thing yna. Beth fi'n mynd I neud? Hurry. Mynd nôl i'r anreg hwnna, rhaid fi'n reid ti, sgolch o ba. No! Oh! You're dead. You hear me? Yn joc Prince Mawr yng Nghaerdydd mewn blynyddoedd newydd, byddai hynny'n cool iawn. Follow me, ma. Okay, O, diolch. rhaid dal o Diolch, Photoshop Master. Nawn ni weld chi cyn bo hir. Gobeithio ar stream cyn bo hir. Ie, Os gobeithio chi'n ti'n cael hoffi, cyfle, ar YouTube neu ar Twitch, just raw sylwad o beth hoffech chi chwarae gyda ni. A gallwn ni trio trefnu cael y gêm yna, neu ffeindio gêm rhwngthyn ni. Ni gyd gallu chwarae ar un pryd. Go away. Achos mae gyda ni Xbox One Live a PS Plus, a mae dynnu'r PC, so sgen I ddim Switch, ond tiod, fi'n credu rhwngthyn ni, dylwn ni gallu chwarae rhan fwyaf o'r gemau. Oes version Cymraeg o'r Cards Against Humanity? Sa'n siŵr. Na challenge I ti, Stephen. Le mae mic ti, Do Stephen? something. Isie. A dych chi erioed wedi chwarae Dych chi War erioed Thunder? wedi War Yes! Thunder? Rwy'n caru War Thunder. Mae'n really hwyl. Ac mae'n rhydd hefyd, Morgan. Mae am ddim. Wel, mae yn ar cyfriadau. Yeah, okay. Move it. Cards Against Humanity in the next stream, I beg. So, I'm siŵr os ni gallu... Yeah. Cael... gwneud hwnna.
Yn caru There you go. Beth oedd y game yna ti'n dweud War Thunder? Ydy hwnna... Aeroplanes. So ydy yn PC game? Yeah, mae'n fel aeroplanes, tanks, Yes, ships, a ti'n like ffeitio efo'i gilydd. Mae'n ar PlayStation hefyd. Yeah. Ond rwy'n chwarae fe ar PC. Ond ydyn nhw'n cross-platform, achos dyna ti angen gweld, weithiau son nhw'n... Yeah, mae Sean Ames wedi dweud mae'n cross-platform. Ydy e? Bydd hwnna'n... Ei draws platform. Oh yeah! Roedd i'n actually rhoi little bit of footage o War Thunder ar yr intro video loop. Oh, hwnna oedd y thing gyda'r aeroplane na. Ah, okay. 15 seconds. Achos i bod yn dig, ti'n gwybod weithiau, rai sesiynau, byddwn ni'n hapus jyst i gwylio a bod yn y chat a chi'n cario ymlaen a jyst, does dim rhaid i ni gyd chwarae trwy'r amser pob tro. Fi'n chilled am hwnna, fi'n gallu jyst, fel mae Sean yn neud, jyst yfed a ymuno yn y sgwrs. Mae'r un peth i fi, fel fi wedi dweud ti Morgan, os bod fel ar Xbox neu PC, jyst rhowch gwybod yna i mynd o'n y sgwrs beth bynnag a cael luck. Exactly, yeah. O, diolch Sean Ames. Be digwyddodd fan'na? Roedd fi'n ennill. Roedd fi'n... Methu credu fi, literally methu credu fe. Ti'n siŵr, son am War Thunder, fi'n troi o gwmpas, fi'n edrych, a it's all over. Fi'n methu credu fe. What? What? Say what? Fi'n methu credu fe. Downtown nawr. Ha! Eitha cool. Hapus gyda hwnna? Unrhyw beth gwahanol o ran... Tia na, sim oes. Rounds to win. Mae hwnna'n ffain ydi e? Yeah. Pam lai. Pam lai. Teleport in. O, ydy hwnna ti'n gallu fel dewis ble i roi eich Worms neu rhywbeth. Yeah. Ah, just kind of in random, remember. Yeah. Just nid yn diddorol i gweld be ti'n mynd. Fi ddim yn gysio yma'n cael ei... O, fi'n offer comment na gyda Sean. Mae wedi dweud, dwi ddim ond eisiau gwrando ar Gymraeg yn cael ei siarad sy'n ddim pobl y cwm. Yes, bedwar. Oops, sorry, roedd heb di ready o lan. Sa'n hoffi pobl y cwm. Sa'n hoffi soap operas, anyway. Unic, wow. Mae'n cool. O ti'n gwybod beth, Sean Abe, sôn am pêl droed, oedd dy fi tocynnau i gwylio'r gêm Cymru a Euros yn erbyn y Swister. So, yeah, o'n i'n gutted achos fi ddim yn siŵr os byddai'n cael arian nôl achos oedd mate wedi i prynu'r tocynnau, wel nes i talu fe, ond oedd e prynu fe i fi. Heddiw, lassie. Os mae wedi dweud dim llawer o siarad drwy'r Cymraeg yma yn music. Os ti eisiau, ti'n gallu mynd i'r... Os ti eisiau fel gwylio fwy o pethau game o mewn Cymraeg, mae gen ni loads o fideos ar ein YouTube channel o ni just chwarae gemau mewn Cymraeg a mae'n cael amser da. A mae Sianeli eraill sy'n fel brawd i'r channel yma, sef gemau fideo, gemau retro, a mae stuff, mae oedran i'r fancach o ran... Ond, o ran defnydd... Gwrando ar y Cymraeg a mewn ffordd naturiol, mae hwnna'n eitha da. Os chi eisiau gwylio stuff, yeah, maen nhw yn chwarae hun retro games ar hwnna sydd, os chi'n hun fel fi, allech chi wedi cyfarwydd dy fe. Mae Sean Ames wedi dweud, dwi wedi bod yn eich gwylio chi ers amser. Dwi ddim fel arfer yma ar gyfer y pethau byw. Nice. O ie, fi'n cofio sgwrs yna o ti'n dweud am yr things trydar yn y thing pêl droed yna, a ni'n
Ni'n meddwl, does dim loads o Sean Abrahams yn y byd, felly fi'n falch bod chi wedi dod nôl. A bod chi yma'n dal ni'n fyw. Ie. Ie, byw yn gywir, live. Look out! Ie, ni'n gwneud, wel, fel arfer, ni'n gwneud, I'll get you. ni'n byw ar Twitch Gwaith y fel mis. unwaith y mis. Pryd ni'n gyd yn, like... Ie, fel arfer, oedd e diwedd y mis ar di Gwener, neu rhywbryd pryd ni gyd gallu cyrraedd, ond fi'n credu nawr gyda'r lockdown o, falle bydd cyfle i ni wneud fwy yn fwy aml. Jyst yn dibynnu achos mae dal rhaid ni gweithio y pethau eraill, ond weithiau mae fe'n dda i just cael chill out a mae'n rhoi egni i ti, so wnawn ni weld sut ni'n gallu gwneud. Stephen wedi rhoi rhyw YouTube video yn chat. Beth di hyn? Shooting blanks Steve Ham. Wel, Simo, nes I cyrraedd, hyd yn oed efo dy cyfarwyddiau. Superintendent Chalmers. Fi'n gobeithio. Gwych. Beth ydi roi? Steamed hams. Ond rhaid I clicio yn fe. Ie. O, fod am ffynnu. Na, ie, fi wedi gweld hwnna o'r blaen. Na, hwnna'n da. Dig. Oh, whoops a daisy. Dwi'n gwneud hwnna'n D. Na, wnaethon ni ddim, ni methu cymryd unrhyw clod am hynny, ond na. Fi wedi gwylio cwpl o'r stuff y Simpsons yn Cymraeg, a maen nhw'n da. boring. Mae memes yn wan iawn. Dwi'n siŵr os ni'n cael chwarae nhw ar y thyn, ond y dybw fy Sam Tan yw hoff peth fi ar hyn o bryd. Sa'n siŵr os ni'n cael chwarae fe'n fyw, ond mae fe'n hilarious. A dwi hynny'n y rai, beth i gyfer, Nostalgia Ruined. Ie, dyna rhai. Mae'n craco fi lan maen nhw yn. Rwy'n bod yn dod. Beth yw hwnna nes ti just neud nawr, Beth? y submarine, beth yw'r beth nes ti clicio? W1 rocket. Okay. Ie. The memes yn wan, ie. Fi'n yr un glas ydw i, ie. Careful now. Ti'n sylweddoli os rwy'n arach ar y diner. O, na. O, na. O, mae dod. O, na. Dweud wrth nithoedd fi yw llais ysgerbydau ar esbyrreg. Briliant. Ni'n caru'r sioe yna. O'n i ddim yn ymwybodol o'r un Gymraeg gymaint, ond yr un Saesneg pan o'n i'n tyfu fyny. The skeletons live in the dark house. Ti'n gwybod y sgerbydau? Rwy fi'n gwylio'r un Cymraeg mewn Ti? primary school. O'n i ddim wedi cael hwnna yn ysgol ni. Mae memes Cymraeg yn fath prin chasgladau o meme. Cymraeg yn lot well, ie. Fideo brolio. Ond mae fy un i yn eistedd yn lle rhif 2 ar Welsh News. Nice! Right, Dan, rhoi y link. Rhoi y link i ni. Hoffwn ni gweld hwnna. I'll take you all Fi'n on. siŵr fod wedi gweld e. Os Reddit. Edrych ar Stephen. Go away. Oh, gosh. What's up? Rhan beth o bod yn gael enw. Rhaid i chi newid ffenestri o ganol. Watch out! Yes.
Oh, By the way, fi a ffyr am yn ddoniol. remember me? Parkour. Renegade Goblin. Gweld hwnna. Fi'n gwybod be nes i wneud. Oh, that's useless. Boring. Be bynnag oedd y fire punch na, nes i'n gwybod miso. Let's hope it lands north of the Ti border. angen bod reit ar bwys. Fi'n trial y weapons. Oh, Fi'n trial nhw gyd bas. yeah. Mae'n loads o nhw. Hyn mynd i fod mynd yn really badly ydi e. Mind if I leave this here? Redig! Oh! No! Oh! Oh, na. Oh, I'll get you. O, dwi llafrin fi. ww, pwy sy'n mynd i gael e? Supplies. Ah, dear. Hi. Baffi hwnna. Hi. See ya. Boom. Boom. O na. Mae'n dod. Oh! Mae James wedi just message fi dweud wedi fynd am cach. O, diolch. No, Diolch am man. rannu, Jim. Diolch. Diolch. Stephen, The did you thing find yw, your bydd- make? Eto? Pwy? Ydy Stephen Ie, wedi ie. make fe eto, neu na? Mae ddim mewn y A fi ddim channel ni. credu. Dwi drag fe nôl Watch mewn. this. Yeah, please. Helo, They're Stephen. both good on my... O, beth yw hwnna? Ti'n siarad ei bazooka ar Morgan yn oedd e clip o penne, miso, mynd lan i hofrennydd fi, wedyn dod syth nôl lawr. Oh. Ah. Dwi'n rhan dim yn 15. Heddiw, lassie. Dyn ni fan hyn. Right. Oh. Un munud. Come on then. Silly. Quickly. Oh, man. I'll get you. Yna'n shot nice. Oh. Ah. Yn hapus iawn da hwnna. Fi falle mynd i lladd dau o rhai fi, ond... Lawr byddai'n mynd mas i brynu microffon, ond dwi ddim eisiau heddlu rest o fi. Ti'n gwybod beth am, ti'n gwybod fel, ti'n gallu defnyddio eich, os gyda chi fel earphones, headphones, fel ti'n dod gyda'ch mobile. Wel, beth ti just gallu cael yr app? Ie, ti'n gallu jyst defnyddio ffôn ti. O, ti wedi gweld ffôn Stephen ddo. Oh, ie. Fi'n credu mae gyda fe un newydd, fi'n credu mae dy fe un hen Nokia. Are you
Ready. Oh, tro fi, whoops, sorry. Oh. Dodgy phone battery. Like a keyboard with more boom. Yeah, no! Oh! Come on! Rubbish. What do you need? Missile. Oh my god, no. Let's go. Cover. Ti siŵr ti'n chwarae game yma o blaen, Oes? Na, rydw i chwarae yr un ar DS, Nintendo DS. Oh, of course you Oh, did. right. Yes, oh Yeah. yeah. Oh. I'm out of here. Watch it. On. Brilliant. Sean Ames wedi dweud, sori, mynd yn ôl I gemau. Cover. Mae gan y perianwr ar gyfer y British in Company of Heroes. Dau ac einion Cymraeg. Nice. Okay. Tipyn o ganreolaeth. Cover. Ni wedi dweud pan o'n i'n ifanc ar y PlayStation 3 a fi wedi ffindio fe ar Twitter, Burnout Paradise oedd arwyddion Cymraeg yn y gêm. Huh. And pan o'n i fel blwyddyn 7 yn gyrru rownd a fel pan bod arwydd Cymraeg mewn gêm Americanaidd. Yeah. Nice. Ah. I'm on it. Oh, no. Right. Be fi mi dyddio ffren? Pretty dyma bydd y game olaf ym mhen, os... I fi, anyway, chi'n gallu cario ymlaen sy'n ots da fi. Ond, yeah, fi'n credu... A byddai gofyn mynd ar ôl hwn hefyd. Bendant fi'n credu dylwn ni... Os ti eisiau Josh, gallai ychwanegu ti i'r Hangouts group thing, a gallwn ni edrych I... pryd bynnag ni'n penderfynu wneud nesa. What you doing? Nawn ni gael ti yn y loop I ti gael gwybod, achos... Gyda I mi'n rhyw ffrind Almaeneg I ni. Iechyd da. O, iechyd da. Iechyd da. Good health. Yeah, mae wedi syllafu fel hyn. Iechyd da, good health. Iechyd da. Mae pawb, Mae'n IE Iechyd. ydy e. Let's go. Yda, iechyd. I-E, Yeah. Cycha. yda, Yda. yda. A mae'n just fel, mae'n edrych fel iechyd da. Ond mae'r branch fi yn dweud e fel hwnna. Fel joke. Iechyd da. O gigia. O! Ie, fe'n gweud, os yn y dydd a mae Thomas yn hapus I fi allai ymuno mewn, ond jyst rhowch wybod os hyd yn oed fi gallu ymuno gyda'r chat ar Twitch a os fynd rhyw cwestiynau, na I ateb nhw neu jyst helpu mas wedyn. A mae'n neis cael rhywun siarad ar y cefndir hefyd. Yeah. Zim. Zumwo. Di hwnna'n golygu Yoshi. Falle, mae Yoshi'n gwybod Almaeneg achos dydiodd e lefel A fi'n credu. Cover. This is pure crap. Felly falle mae'n rhywbeth yn Almaeneg. Dwi'n cofio. You go and grab it. Beth yw... Resident Evil 7 mewn VR. Yn Almaeneg. A oedd e gyd mewn Almaeneg. Rwy'n gweud hwyl. Oedd e'n ffynnu. Hi, soldier. Let's do it. Waw, edrych amlieithog. Amlieithrwydd yn y chat, mae'n ffantastig. Grab it. Dyfarydd yn neud O,
Almeineg y tygau nawr. O, Yes, sir. na, maen nhw'n hyfryd. So I'm mynd i trio deall beth yn y dweud. I'm out of here. Stephen, cyfieithu fe i ni. Watch it. Os gwelwch yn dda. Mae'n dweud rhywbeth bod yn dweud rhywbeth am cwrw ar y diwedd. Show open. Yn dwgan! Oh, O! Rwy'n hoffi'r rwy'n hoffi Almeinig. Rwy'n hoffi'r sŵn o'r iaith. Natural iawn yn diwe. Ie. Mae'n siarad beth i'r almyn nhw. Come on, Stephen. Oh, God. Jesus. Ond mae cwrw... Stephen, mae sio... Ond mae cwrw dad yn nhw. Dyna'r Na cyfieithu. cyfieithu. Oh, right. Okay. Move it. Okay. O'n i'n meddwl ti just straight out yn dweud hynny, a ni bach fel, come on nawr. Stephen? Quickly. Hey, Hyfryd. Y gwir. dodge this. Okay. Ooh. Just you wait. That looks perfect. oh, cool. Stori chwe glad. Follow me, Ma. Ys Gymrae a wedyn gyd yn Almaeneg. Fel rwy'n caru rygbi Cymru. Really? Mae'n diddorol. Achos ti jyst meddwl mae pawb yn gyrru hoffi Zela newydd. Achos mae lot o glory hunters ym mhob chwaraeon. So ti jyst yn disgwyl... Wel, mae yna lot o bobl, ond mae yna cool bod nhw'n cefnogi Cymru. You'll regret that. Os bydden ni byth yn meddwl, o, fi'n mynd i cefnogi yr Almaen ym Mhêl-droed, achos mae tîm Yes, dy sir. Cymru. Suppose dyw e ddim quite yr un peth gyda'r Almaen, gyda y rygbi o leia. Mae'n siŵr fod gyda nhw tîm, ond Loser. ie. O ie. Mae nhw'n chwarae fel yn y... division fel y chwe glad. So, but, Okay. a maen nhw... Gyda Russia ma'n a jyst fel y Georgia tîm. nhw gyd. Ie, so Dim na ond pan mae fi a pobl ti. yn cwyno. Fuck. A ma... Just you wait. Mae gweud y chat mae pawb ma, mae Yoshi dal yn muted. Right. Oh, dear. Ie, does ddim mic gyda fe. So, ie. A... Supplies. Na pam. Oh, remember even ffeindio fe. Ac yn neud joke a dweud, o, bydd e'n mynd i'r siop i brynu un, ond bydd e ddim eisiau'r heddlu dalen neu rhywbeth. O ie, ie. Fi'n stuck fan hyn, mae'r gun na a fi ddim yn gwybod fi'n neud. Oh! A mae Dafi'r barrel gwyrdd tro fi hefyd. Ready for Siôn action. ei ddweud. Wel, rwy'n chwarae i dîm yn Gyngrair y Bavaria ac na ydyn nhw Ooh. hoffi cysyllt. Mae'n deg dweud, nid yw talent cystal. Are you alright, pal? Gallai dychmygu. Watch this, laddie. No! Beth wyt ti'n neud? O'n i'n meddwl, beth? Ready. Be dwi? Steve wedi dweud, Right. yn neis ar dîm yn Awstria ar damwain. Wnes i Damwain? ddim chwarae gêm o gwbl. I'm out of here. Dia. Beth ydw i'n neud? Neis. Boring. Sut ti'n cael Come
Cymru ar ôl, Morgan? Oh, actually. Achos dyw jetpack ddim yn ti fan'na i ti. Uh-oh. O, na. O, fi di mynd. Me alone. O, wedi benni. Wel, Oh. diolch am wylio. Da iawn, Morgan. Na, mae wedi bod dda. Mae wedi bod yn noswaith. Nes i gwir joio heno. Achos mae fe'n kind of... Mae un o hoff gemau fi. Worms. Fi just wir yn caru fe. A fi'n hoffi'r ffaith bod chi'n gallu cael cymryd tro a meddwl a mae'r kind of gwagle yna i feddwl ymlaen. Ond, ie. So, diolch am chi yn gwylio a diolch hefyd i Show Nabes am y rodd caredig iawn. Gwir yn gwerthfawrogi fe. A byddwn ni'n gobeithio nawn ni edrych a cael cat a trio trefnu rhywbeth yn fwy gyson nawr dros y lockdown. A byddwn ni'n rhoi ar Twitter a falle Twitter a Discord chat ni yn ymwedig. So just cadw golwg allan o fe. A gobeithio byddwch chi'n gallu ymuno gyda ni yn y stream nesaf. Mae Stephen wedi dweud, wel, rwy fi'n byw yn agos i'r stadium ac es i ymarfer, a wnaeth nhw'n penderfynu i roi fi ar y tîm oherwydd mod fi'n Gymro. Ond wnaeth nhw'n sylweddoli yn eitha gyflym, fy mod i'n grap. Gred. Edrych ymlaen. Diolch, Sean. A nawn ni edrych hefyd mewn i'r gemau fel Civ 2 stuff a gweld os ni'n gallu trefnu rhywbeth. Achos falle hyd yn oed os dweud nawr mae Owain a ti, Sean, neu rhywun arall yn chwarae a gallwn ni just bod yn gwylio yn siarad a bwydo mewn i syniadau. Achos bydd hwnna'n eitha doniol. Rwy tactegau i ni. Tactegau, ie. Rhywun sydd ddim gyda clem sydd wedi chwarae yn rhoi tactegau rhywun sy'n gwybod sydd wedi chwarae. Classic. Just cadw llygaid ar y Twitter ni ac hefyd yn yr Discord ni hefyd. Bydd ni'n rhoi updates mewn ar Twitter ac ar Discord. Oh, cool. Mae dros i ti nawr o einig pryd ti'n mynd i actually dweud Wel, diolch pawb am gwylio. Roedd hyn wedi bod yn really hwyl chwarae hyn. Diolch am gwylio ein quarantine stream. Ac bydd ni'n gweld ti'r gyd yn yr un nesaf. Hwyl fawr, ffrindiau. Hwyl fawr. Os da. Diolch. Hwyl fawr. Hwyl. Da.